तो चलिए शुरू करते हैं। Matchurangkode rikengnaba man·ja. Grengrara daka du·ukoba cha·na man·ja, indi wakna agre. Wakrarakon ra·na nanga. Adi namnikja cha·ba cha·ijano adi, wakko ra·jaode. Ade matchu namnik ong·a. Ia wakrangko ra·ode. Mijakta an·ching mande bang·tingtingani gimin bijakrangba chu·ongjade, ini gimin angade. Da·sio agangipanikode auntisa jiade ong·ja, an·tangni aiba bata bako. Bura batgipa indebangni gisikode matchukunade namnikade batonga haro. Mainasa salam on·atplengaha. Ma, a·gital mande ong·ani giminsa, changsaba nikrongjani gimin salam ka·e nina sikesa salam on·atengama? Am, ong·aigenba. Ka·satangchani jatam re·angpaora. Nok mikkangoni chaksoe a·sak sing·soa. Ai, sokjok, ong·on bijok. Ai, sokjok ama, ani ga·kula sko amang de, helicopter-on. Aya, ai, ong·ona nanga rikno. O, na·a jaranide me·chikkon rodelengamo? O, na·a bini pagipakosa jaran pilenga. Nang·ko taodang ai non dokke otasanggen. Kam, babasa, donbojok. Nang·pasa. Oh, hell no! Maiko nia na·a da·si angni i·baoni niat, niata da·o na·an, sokbao na·an, mandeko nikkujan gita song·ore mandien. Salamko on·atenga angade. He, sangade bura donga. Ra·chakna man·jawama nara? Oe, man·jawa. Da·oni pante a·balegrangkode mikchanan sikja. Anga angni apako mikchaenga, tangkanoba sae sae bisongon on·atna man·a. Jeko nanganoba angna bile on·atenga. Biaba skude rim·angjok da·ning. Bisongba da·ala ong·jode knalon bisongba nokdango gulmal ong·gen. Next year-ode angni jikgipa rong·tena nanggen, nanggen. Dimak chisa chalaengana. Sakosa nono nara, segipa rimbana pila. Case gnangkoda segipa dongnaba arataha.